Prezidente Tribunál Rekursu hatete, la iha dalan atu halo diálogu ho estudante universitáriu sira kona-ba prosesu fiskalizasaun abstrata ba revogasaun lei pensaun mensál vitalísia. Horisehik estudante universitáriu Timor-Leste atu halo marsa la'o ain husi Jardín Motael ba edifísiu Tribunál Rekursu Caicoli, hodi husu Prezidente Tribunál Rekursu atu pronunsia kona-ba konstitusionál ou inkonstitusionál ba fiskalizasaun abstrata revogasaun lei pensaun mensál vitalísia ne'ebé iha hela juís prosesu sira-nia liman. Maibé PNTL la autoriza, nune'e portavós husi EUTL husu atu halo diálogu ho Prezidente Tribunál Rekursu kona-ba prosesu ne'e. Maibé Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona hateten, daudaun ne'e juís sira sei hala'o hela servisu hodi fó sira-nia opiniaun legál ba fiskalizasaun abstrata ba revogasaun lei pensaun mensál vitalísia ne'e. Nune'e wainhira prosesu ida sei la'o hela iha tribunál, sei la fó dalan atu halo diálogu ho kualkér sé de'it, tantu ho estudante universitáriu sira. Ha'u dehan prosesu ne'e iha juís nia liman ona, sira sei halo sitasaun ba parte ne'ebé interesadu para atu fó resposta, buat ne'e la'o hela. Prosesu ne'e ita la subar, nia iha hela iha tribunál, nia prosesu la'o hela. Ohin imi ha'u dehan nia atu fó karta saida mós ita labele resposta. Tanba kuandu ita resposta, ita viola fali lei. Só Konsellu autoriza maka ita bele ko'alia. Konsellu ne'e kompostu husi ema na'in lima. Agora ha'u mak prezidente Konsellu, depois iha tan reprezenta governu, prezidente Parlamentu, ho tribunál nian. Sira autoriza maka ita bele haruka ema ne'e ko'alia. Ohin ha'u dehan, se hakarak diálogu, diálogu sé. Konsellu autoriza mak ita bele ko'alia. Mas ko'alia saida? Loos lae? Ko'alia prosesuál ne'e labele tanba ita la hatene juís deside ne'e konstitusionál ka lae, kan ita la hatene. Ne'e prinsípiu barak maka ita bele viola independénsia, imparsialidade. Jadi, tanba ne'e maka ema ida sei la influénsia juís ne'e. Fó hanoin fali katak hafoin Prezidente Repúblika promulga revogasaun lei pensaun mensál vitalísia iha loron 24 fulan Outubru, benefisiáriu sira hanesan eis-deputadu no membru governu sira, hamutuk na'in 30, halo pedidu fiskalizasaun abstrata susesiva ba Tribunál Rekursu, liuhusi Provedoria Direitus Umanus no Justisa atu deklara konstitusionál no inkonstitusionál ba revogasaun lei refere. Antes ne'e projetu lei númeru 11/Sesta Terseira, ne'ebé Parlamentu Nasionál halo revogasaun ka hasai pensaun mensál vitalísia, aprovada iha finál globál, ho votu a favór 62 iha Parlamentu Nasionál, iha loron 26 fulan Setembru tinan 2025, no hetan promulgasaun husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, iha loron 29 fulan Setembru tinan ne'e. Santina de Jesus, GMN.